Hello Malawi, takulandirani pano pa Samavita YouTube channel. Ndipo tufuna ticheze ndi mmodzi mwa amene amagwira ntchito ku Times. Mumudziwa kupeza zina lake mukulidziwa kale koma mukamuona mudziwa kuti ndi ndani. Ndiye tikhalire limodzi pamene ndikucheza ndi munthu uyu mtsiku la lero. Takulandirani pano pa Samavita YouTube channel. Ziko mukombiri. Ife tafika kuno kumulanje ndeti natipo titafika mmudzi mwanu muno tisangodutsa kuma tikupaseniso ni mono. Zonadi. Anthu akhafuna adziwe kuti kodi amene amapezeka kumulanje timangoona Times ili kumulanje afuna atadziwa kuti kodi amene ine ndani choyamba dzina lanu ni ndani. Okay, dzina langa ndine Gracia Mgama mene ndithu ndimapezekera mboma lino la Mulanje makamaka mudzi umene wankhonya mfumu yaikulu achikumbo mboma lino ndithu. Chabwino ndiye kuno kumulanje ndi kumudzi kapena munangobwera kudzakhala. Mudzi wathu ndi kuchitazulu kwatiye mpama. Sure, kunoko tinabwerera ganyo omwe ntchito imeneyi ndimene inatibweretsa kuno. Anatitenga kuti tizatumikire mboma lino. Okay. Chabwino mwina anthu afuna atadziwa kuti Times ili ku Blantyre. Koma kamamva nkhani amva ati kumulanje kwachitika kwakuti. Zimayenda bwanji komanso zimakhala bwanji kuti mufike poti mwamva kuti kwakuti kwachitika chakuti ndikuthamanga ukachipanga kava chinthu chicha. Mulipo gulu kapena mmayenda bwanji? Okay, ya ndilipo ndekha boma lonse la Mulanje ndithu ine ndekha ndamene timakhala apo. Chimene chinachitika madziwa tinapita school paja. Ndiye timakhala kuti ku school kuja yautola nkhani atiphunzitsa meti ngapezere nkhani. Ndiye tinayika ma structure kapena anthu amene mwina boma lonse lino anthu ani manambala anga amene ndikapita ndapita kandi kocheza ku function kandi kuti kumene kuja ndimaonesesa kuti ndikhale ndikucheza ndi anthu ndi masiya nambala ija kuti ukachitika chinthu amakhala kundiyimbira phone ndithu. Ndezimene zimandithandizira kuti ndithe kukhala kuti nthawi ina iliyonse anthu amakhala kungoyimba phone kungoyimba ine nthawi mwina kungondiflasha mwina kundilembera message ndimayimbira ngati kotheka kuti ndipite ndimapita ndithu ukaziona ndekha kapena apo angondiyimbira zina zimatha kungolemba basi. Chabwino. Yetu. Maphunziro anayenda motani kuti mpaka namufike pofika ku Times, Times ndikuona mapepala ndikuvomereza kuti uyuyu atha kukhala di wathu. Okay, ine ndinali ku miji umene kuti Malawi Institute of Journalism ku Blantyre campus umene ndinapanga diploma ndithu kuyambira 2013, 14 mpaka 15 umene ndinapanga ndithu ndapita umene kuja osalephera ndagwirako so ndisanafike ku Times iko. Ndinayamba kulemba Malawi 24 ndi online ndithu ina kuidziwa Malawi 24 Nyasa Times ndinalinso ku information timati ku information kumeneko ku Palombe District Council. Nditapita umene kuja inali internship. Nitachoka ku internship kuja ndinazapitanso ku Nzati TV and Radio. After umeneko ndinazachoka mpeneno ndinazapeza nomwe ku Times imene ndinazabwera no kuno kumulanje kumene ndili mpaka pakadali pano. Chabwino. Mmene mwafotokozera background ikuoneka zokuti mwayenda ma radio osiyana-siyana komanso mwakhala ndi ama media osiyana-siyana. Ngani makaya ndalama kapena kunali kumukuyang'ana kuti mukufuna malo okhazikika? Ya kumakhala kuti kunali kuyang'ana kuti apa tere monsemo kulipira ndithu kunalipo kwabwino komabe munthu kuti umakhala ndi khumbo lako kunena kuti okay ndita ndikafika pakuti ndikafike pakuti mpaka pamene ndithu munthu sukhutisidwa muzonse yayi. Olo inuyo tsiku inake mafomu zafeze ndi chimodzimodzinso munthu ina aliyense masindinganyoze media house ine yonse mendayendamo kuti samatilipira bwinobwino iyayi koma munthu wakhala ndi khumbo lako kuti lero ndidyera masamba lero tsiku ndi panopa pene ndili kuno kunena kuti ndili kunoko koma konse kuti tiunayi kuphunzira ntchito ndi luso osiyana-siyana kuti ndifike pano maluso ena amene akapezedwa news yo kazina zinaziphunzira kumene kuku ndikufikira panopa. Chabwino. Ku Times ndikumene kunaoneka kuti I think ndikhazikike pa malo pa. Nditha kutero ndithu. Chabwino. Moyo kwenda motani kuno kumulanje poti munabwerera ku ntchito udziwa munthu kuti mwakhala mwina mwakulira dera osiyana ndi kungotengedwa kuti mukakhale dera lakuti mukagwire ntchito. Kumulanje kukuyenda bwanji moyo kwenda bwanji kuno kumulanje? Mulanje ndi kwabwino monga mukudziwa ndi district yabwinonso yosiyana mwina maboma inawo ndayenda ku maboma inawo. Kutengera kumbali ya ntchito ndi kwabwino ndithu. Funa kuti information sindipeza ndimayipeza mwa
simple monga mukudziwa radio yathu kapena Times Group newspaper, radio and TV ima ife always timazicha kuti ndife number 1 manthu amaredio nkhale maradio onse monga mukudziwa ta inaso khala number 1 ndiye timaonesesa kunena kuti nkhani zathu zikhezo tchakuka zabwino mene mamvera kapena kuonera kapena kuwerenga zimezi zimatheka potengera kuti ndi mgwirizano wabwino ndi anthu amene amakhala mboma lino kandi ku council kandi midzi ngati munomo ndinkona nkhani zathu zimakhala kuti chikangochitika pompopompo ndimakhala kuti ndadziwa tapanga report ku office. Chabwino. Anthu anakulandirani motani mwina mutabwera mmudzi muno sana kutengeni ngati wamabodza kuti abwera afuna zingomva kuti machitika chani kena kwazikamba sizilephera ndipo izozo ndiye zimachitika pali malo ena mwina akisangalalo ka ena amene amandidziwa amandisala kuti mwina mwake ndi alemba kuna kuti mwina for instance panachitikapo issue ine yake ndingonena ngodula ndikafika pamalo imapezeka kuti mwina anthu ngati amacheza ndimachita kuona kuti apapa akuopa kuti mwinake sadziwa kuti modi munthu ndikugwira ntchito ndikucheza zibasiyana motani imapezeka kuti pano have a limited anthu ena ake onena kuti amaudindo awo kapena ena ake silimatha kucheza bwinobwino amandiopa koma pomwe sindili choncho ya kuntchito ndi kwinaku mmene tinabwera kuno kuthandiza kutenga zinthu zimene zili pansi kuzisiya penipeni kuti anthu adziwe. Chabwino. Ejetu mwina pa muchibwerereni kumulanje kuno mwakhala mukulemba nkhani zosiyanasiyana zimene anthu akhala kuziona pa Times komanso ena mwina kumvera pa Times Radio. Mwina pali nkhani zina zoti anthu anango kuziwisani inu kumaloko osakafikako mwina nkhani ija ndikuilemba kenako ndikuzapezeka kuti kanyake ankhani wena ake kudandaula kuti amene anakuwuzani nkhaniyo sana nene bwino. Ya zilipo zambiri so mukudziwa zambiri ndithu mwinaso kusumikidwa kumene enaso nkulukuza kuti ndikupeza lawyer kuti maloya awo ndikuyamba kundiyimbira phone kuti nkhani imene walembayo uchotse mwina lese pa mu newspaper muja kuti alopa mu newspaper iti ndikundipeza ndikundiuza kunena kuti ndikusumira ndipo maloya awo ndikuyamba kundiyimbira phone ndikuuza kuti BCD ndiye kwathuku zikakhala ngati zimezi munthuyo ngati chalowa pa ojeni timakhala kuti chapita basi amathana ndi ku office kunena kuti komano pena kundiuza kunena kuti usapondedera kuti chifukwa mwakuti ndimaandira zambiri zimafika poti mpaka nakuno musazafikenso ndipo timachita kuopa andi kuti ndipina ndivale media jacket ya Times monga ngati kuno kuti ndivale ndimaopa kuti izi akandiona izi mwina adzuli ndi munthu uja poti amadziwa kunena kuti kumulanje amapezeka munthu wake ndi wakuti mwina wavala chakuti ichi ndiye mweyo timaopa kulibo ndimangovala civilian chonchi basi kupangira kuti mwina wake kuopa zinthu ngati zimenezo. Chabwino. Ntchito yanu mumayikonda motani kapena mumanyadira bwanji kuti kuno munabwera ndipo ntchito ikuyenda bwino kwa inuyo mukamakhala nkunena kuti koma amene ndikugwirira ntchito bwino kunoko I think chilichonse chikuyenda bwino. Ya kwambiri ndimakondwera chifukwa timaona machitika nkhani zambirimbiri maboma amwe anthu nkhani alimu ambirimbiri ifeyo timapezeka kuti ndikaona chimene chimasangalatsa nchona kuti daily kumakhala kuti ndimapeza chochita chicha ndimanga kati ine ntola nkhani kumulanje osalemba ukapa page pa Times 360 paja osaduka nkhani ya mulanje ineyo ndimazimva kuti sinagwire ntchito pena pake pakuperewera fani mayitanidwe awa ndiye ndimakondwera kwambiri ntchito ndikamapanga foti ndimadziwa kuti anthu akumva chakumulanje andi tikaona ndikamacheka ma comments pa Times online paja ndimachiro zoona kuti okay mulanje wabwera ene amachira kuti kodi kumulanje sikunachitika ndo amadziwa kuti Gresham sanagwire ntchito. Chabwino. Pa nkhani zina mwina zimene mwakhala mukulemba pali nkhani ina yake imene mwina munalemba imene tafunsira muja kuti mwayika mu news koma nkhani ija mwina yenyake ndikukupeza nokha ndofotokoza kuti nkhani itu koma inayenda chonchonje iwenso wekha ndikukhala pasi ndikuganiza kuti I think ndinalakwadi koma ndikanati mwina ndinayilemba chonchi kapena ndinayankhulapo chonchi. Ya zilipo nkhanizo ndithu ndinakhalapo ndipo so pena pake ndikufika mwina ndikumana naye ndi munthu uja akulu sole anthu amene amandiuza zinazi I think anandilakwitsa ndikumufikira ndithu kupeza njira kapena kumugwisa ntchito munthu ina wake amene amacheza naye ndikulumikizana ndikupepesa ndithu ndakhala ndikupepesapo kambirimbiri poti munthu kupepesa sunyenyeka kwambiri koma ndimafuna kuti ndikonzebe ubale wabwino komanso mwina
anthu azidziwa kuna kuti ukhala mtolankhani si munthu onena kuti kungolemba ukha kuti unyazise dzina la munthu. Munthu ni munthu amalakwitsa. Anthu okuuza aja mwina akamakuuza mujamakhaso mwina afuna apeze mbali yawo kufuna kuyipitsira mbiri kapena kuuna ngati osatha. Ndene ndikazindikira ndekha ngati munthu ndimapita ndimapeza njira ndimadziwa kuti ndikalemba munthu ina amakwiya anthu ena ake. Ndikaona ndalakwitsa ani nthawi imeneyo nkhaniyo sindikachule zinachitika podi ndinampeza munthu uja naye of course zatenga nthawi yayitali kuti avomereze koma pang'ono through panga approach mpaka na munthu uja atani anavomereza pano patima kumana ndi mwina soma ndipasa matipi abwino aja pakauti pachitika nkhani zosiyana zosangalasa. Aliyense amakhala ndi khumbo akamagwira ntchito monga pene munagwirira mwayenda malo siyana ndikufika kuno kudzakhala kumulanje. Chisogolo chanu ndi chotani pa ntchito imene mugwira kuno kumulanje? Aliyense tu amakhala ndi masomphenya kuti tsiku lina agenza akapezeke pakuti. Ine ndi masomphenya amakhalapo. Ku CNN, BBC, pafuna mwe kuja zakaponde titu zakhala osati kumabwera mmadera ngati chonchi apa ndi nthawi basi makhala kuti ndi nthawi aliyense amakhala chokhumba kuti tsiku lina yake uja zakhala kuti upanga report live tili pa BBC paja ku CNN kuti yetu khumbo lilipo ndithu. Chabwino nzoti mafuna tsiku lina mudadzayima pa TV ndikufotokoza nkhani kuti ndayilemba ndikuinenaso anthu andikudziwa kuti ineyo ndi amene ndalemba ndikuifotokozaso ndine ndipo kwambiri. Chabwino. Masomphenya amene amakhalapo ndithu. Chabwino. Uthenga wati ndi otani kupita kwa anthu amene mina amamvera nkhani zanu komanso amene amaona ntchito zimene inu mukugwira? Chambirire ningoyamba kuwathokoza anthu amene amakhala mulanje kuno amasatira Times Radio, TV and online kuti zikomo kwambiri pooneka pamene tumiza nkhani kapenapo kulemba zambirimbiri ndi chifukwa cha iwo ndayamikire kuti asasiye kuchipanga chimenecho kuti ine kuti ndikhale Gresham amene ndimalemba nkhani zosiyana ndi iwowo ndiye ndathokoze. Mawu anu omaliza kupita ku mtundu wa Malawi ndi otani? Okay, mawu anga omaliza ndionena kuti akuluakulu ine Gresham Gama ndikupempha mpitirize kusatira maprogramu athu onse makamaka kumulanje kuno ndi radio yathu yonse Times Radio, TV and newspaper kuti tikutsimikizaso kuti tipitiriza kupasani nkhani zoona komanso zeni kuchokera kunoko. Kwina ndifuna ndalimbikitsa achinyamata anzanga amene mwina tikungokhala tikutere mwina tinapangakonso mwina utola nkhani kumangokhala ife zinango angokhala mwina anapitako kandi kumiji kuja anaphunzirako kuna kuli konse uko koma luso lodziwa kuti lolemba linalo. Tiyeni chimene ndingalimbikitse nchonena kuti titha kuyamba mapeji athu nkumalemba anthu nkutipanga trust ndi kumapita mafunction osiyana kumayitanidwa ndithu kumadziwa kunena kuti munthu wakuti amalemba zakuti ndi kumapeza drama tsiku ndi tsiku. Pakadali pano mangokhala mangodikira makolo kapena achibale zinatha tsiku kunja kunavuta ndalama ali even makolo athu akuvutika amavutika kuti apeze ndalama. Ndingatana ndiphunzitsa luso osiyana kapena kuti pisa school tiyeni tipeze chini chochita chifukwa Mulungu anamudalitsa kuti aliyense ndi luso lina lingachepe lingatani. Tiyeni tilimbikire pa chimenecho tikhazikike pa chimenecho mpaka tsiku linake tizaboleza. Ngati ine ndemwe sanafike kunseku ndi malemba ndithu kupita ku function kango osatilipira kapena osandipasa allowance kena koma kudziwa kuti chimene nthawi naphunzira ku school uko samaliphunzira kulemba nkhani kuti kulemba nkhani ndinaphunzirano meti mapanga kumakumana ndi anthu osiyana nkhani eniwo mpaka na tsiku limenelo ndazipeze kuti namba kumalemba ndekha popanda mukudziwa kumene ndili kumulanje kuno paibe wena bwana ndimakhala ndekha paibe munthu amene ndimadzuka nina kuti ku office yandiuza kuti andichekire story imene makhala yachakuka kale konkuno kuja mangopanga kungoona patali popanda bwana ndi ku office iko koma kuno ndimazoona ndekha ndikadzuka kodi lero ndiyenda motani ndikatani story kufunika ipitebe basi masiku nkumatani ndikumapita. Chabwino tithokoze kuti munalola kuti ticheze nanu pano pa Sam Mavita YouTube channel ndipo ndikhulupirira kuti anthu aphunzirapo zambiri komanso adziwa zambiri. Mwina ena amangomva kuti kumulanje kwachitika wakuti komano samadziwa. Mwina ena amaona ngati kuti galimoto mwina Times imachoka kuno kafika kumulanje koma ngati kwachitika ngozi amakhala kuti akuioneseratu pompopompo zimakhala kuti zakhala bwanji adziwa nawo aphunzira nawo. Tithokoze kuti munalola kuti ticheze nanu pano pa Sam Mavita YouTube channel. Zikomo kwambiri. Zikomo. Omundi mmene
ndinachezera ndi Gresham, mmodzi wogwira ntchito ku Times kuno kumulanje, amene amalemba nkhani komanso amene amakhala akuona nkhani zosiyanasiyana kutenga kuno kutumiza ku Times Television. Ndipo ndikudziwa kuti mwina nanunso mwadziwapo ziwiri zitatu ndipo mwaphunzirapo. Pitirizani kuonera mavidiyo athu osatira pano pa Sam Mapita YouTube channel. Mukhale ndi tsiku lopambana.